Chokihola PWD office athengno sand gravel puthip. Nilip MAC constituency keparlo Chokihola PWD office athengno sand gravel puthip. Bangso a company lake M/S Sri Gautam Construction atum pen inglong anatthu tovar kesemarji aphansi hormu hortar kangton adim Chokihola PWD office athengno along pinchongdet. Bor Babu Sir M Hanse lapen staff atum ladak ke office athengno pinak cheterek noi pu kepubomlo, bonta nonpu anta cheterekre. Office athengno along abang ke sangti arlong haihui kebi bedetji aphan ta choningripon. Barla apor ahut gari kachingthang haihui ta do-olo, current post haihui ari kedak haike haihui ta do-olo. Lasi prapjin pen kacheterekji aphan Chokihola PWD office staff atum pen pachinipon. Nilip pen Philip Tisso. Office athengno along sand gravel lapen kaprek kaprek LMT lapen kaprek kaprek machine nangkebikok aphuthak nangtum office athengno along kebi pen nangtum kopisi kipu kangtunglo? Lake neli ta sir atum si chinilo, amatsi neli ke dak asukidar abang apot nelitum ke thang, neli abang thang chinide. Setame la office athengno along abang ke bhare hiliklo, lasi sir ta thanbomlo, setame non pini anta thokponpedetlo, paklangponpedetlo. Tangte la current ari hui patong apet apat aphuthak nangtum pisi officer lo kedo pen ko-an phen kachidu lapuson officer dong kevang tahai lahai aphuthak nangtum pisi pu ingtunglo? Lake pu gorom pen setame upai avedetlo, sir atum ta ari arnisi kedamtang arnilo, padak petlo, ma setame non ta fitting dedetlo, setame sir atum ta do un-edetlo. Labangso adim along hilik thepikpik lasi gari haihui kachingthang ta dolo ma laso office along ma? Dak dolo sir. Arnisi ta sir angno amatsi kachingthanglo. Nanglitum laso company amen ye ko koson lo than-ik thethe? Company amen abang ke neli an chinine sir. Pu sir atum si chini lake.